Gaga. Hah? Engka. Ayo. Engka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Naparakai kuiya disengenna watakkale. Padecengi. Naparakai adisingenna watakkale. Wah, saya naparakai sapingnge. So, sapi kapang minung Bio Seven. Ih, tapi tu, namu tu, Bio Seven nulle tu pacommoki sapingnge, Indo Roda. Masih pacommoki. Masih pacommoki. Naulle magala sapingnge nataro Bio Seven. Oh, iya ga? Iya. Oh. Ako punnani pinu Bio Seven, berarti magala lokka mala rumpu gajah. Oh, iya, magala toni sapie manre. Ikan gaga. Waseng cara peteppu-teppuang ya. Oh, ada nih. Iya, aku teppu-teppu ya wenni Juma. Iya, naborongi ka sedding anu. Saudagare? Tania Deng Bai. Alama padeceng, de' ka gaga. Aja. Na ospek ka, iya, iyolo makkeda Bio Seven. Metto ko bari tau. Weh, napalengngori ka, anu. Agana ro, Bio Seven ni. Oh, napalengngoki. Lete ni tu pe baja. Lete. Lo ni cera, lo ni cera. Iya, Indo. Iya. Engka ki naseng siruntuk iye de wenni e. Wenninna naseng Juma. Astagfirullah. Wenninna naseng Aha. Tanggala siagi ro? 4, uleng 9. Tahun 2021. Iya, tanggal baru, saudara. Tanggala baru. Tentunna ko tanggala baru ya. Baru-baru to. Berseri-seri. Berseri-seri nasi roma jamae. Iya. Iya. Ko Indo Kaleng berserok-serok. Iya. Mekar, mekar siesso, layu. Layu besokna. Iya. Oke, Indo. Iya. Iya, kaki naseng siruntuk ko laleng acarana Iga Karaoke Live. Iya, tentunna sibawa iya Indo Kaleng. Iya, Indo Ruda. Nah, naseng ka to jangeng, Deng Baji makkeda ero, Indo Ruda, ero ga biasa e lulungi majjuju-juju belaka iya, balinna ma cedde. Iya, tapi senna lah. Naseng ka to jangeng. Iya. Oke, Indo. Iya. Iya, de' tu keda dua mi naseng di, silongangngi saudagar ko laleng acarana Iga Karaoke Live. Iya, engka tu naseng Bio Seven sanre kiki. Iya. Pantas paling matedde sanre. Makkuha, apa tidak mungkin tudu makkukuangnge. Jappe ki. Iya, siesso, esso kasi Indo Kaleng. Wenni kasi silongekki. Iya, alhamdulillah. Tapi magero wenni Juma e. Jinni tunu bale. Indo Kaleng na jadi kapang tunu bale kasi. Iya. Oh, na jinni tepe rumpu. Iya, na jinni rumpu kasi, tenena tunu bale jinnai. Oh. Iya. Tapi makkukkuang engkani kasi Indo Kaleng, alhamdulillah. Berseri ta tappa ta. Aku hana jinna si tunu bale. Pole si manre tunu bale onnai. De' mata tuni. De' ma matuni. De' ma, de' ma. Oh, de' ma. Sadia manenni koro. Oh, sadia manenni. Oh. Oke, Indo. Iya, makkukkuangnge ko laleng acarana Iga Karaoke Live, live toki naseng di ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Iya, live ki. Iya, jadi ero saudagare naseng elo manonton-nonton makkukkuangnge. Mitai tappana Indo Kaleng. Indo Kaleng sibawa Indo Ruda di. Lokani naseng ko channel YouTube na Iga Radio Barru. Tapi aja tellupai naseng. Like i, komen-komen ki atau share ke anggota-anggotata. Anggota-anggotata di. Iya. Atau naseng komen-komen toki. Tega ki monro iga setta di. Makkutongeng makkeda, iya naseng Yaco. Bali bolana Indo Kaleng. Ika matutu yasenna Yaco cedde bolaku. Iya, contohna makkoro, teppai risenni tu. Oh, ternyata pa iya marengkalinga toi he. Makkoro bettuanna saudagar di. Iya. Oke, makkukuangnge naseng to ku studio e. Maroa-roa to naseng pakkelongnge di. Iya, iya, sabbara-sabbaraki. Nalumbai anu. Nalumbai. Nalumbai. Iya, alena jolo engka kasi. Iya, sabbara-sabbara manekki jolo di untuk pakkelo-kelongnge. Iya. Ko laleng acarana Iga Karaoke Live. Iya, jadi, Indo. Iya. Iya, siare-are toni naseng makkomen-komen makkukuangnge, he. Oh, iya, komen-komen ni matu iti ibaca di komen-komenta. Makkuha. Iya. Jadi, pastina sebelum makkelongngi saudagar engka tiaseng. Aga, pabbukana. Iya, ba. Oke deh. Pabbukana. Iya, ibuka jolo parettusenna. Parettuseng. Iya. Parekkuseng atau parettuseng? Parettuseng itu, parekkuseng. Heeh. Hah? Lagi carana bukai? Oh, de'na tabbuka tu. Oh, iya ga? Iya. Susahna tu. Susah ni. Taggunci ni. Iya, jadi Purana suruh makkelong. Ih. Iya, oke ni naseng Indo. Iya, elo-kelong aga jolo pabbukana? Aga deh. Aga ro pabbukana ro? Idi na. Iya, sebelum makkelongngi saudagare matu. Idi na pile. Idi na, idi na. Wede deh. Mega ladde. Maega elongnge, engka lakkai kutu, engka la seriale. Sandena wapa. Pai pariau pirasai. Peco-peco. Peco-peco. Peco-peco napa? Iya, peco-peco napa? Silong saudagare jaka maka, sementara manre makkukuangnge. Peco-peco na. Nakurangi peco-pecona. Iya, kan naseng ilona peco-peco e. Atau rangutti di? Iya. Hah? Rangutti sibawa peco-peco. Oh, iya kah? Iya. Heeh. Sanggara peppe napa? Iya, sanggara peppe manyameng tu. Oh. Iya, oke ni balik ko makkitu. Heeh, salama manenni marengkalinga. Seddi lo pabbuka, pole ku Indo Ruda sibawa Indo Cenning. Kallong. Astagfirullah. Oto. Indo Kallong sibawa Indo Ruda, makkeda, peco, peco. Nada biasa di, idi. Lette'ni mai daitu manre, de'gaga pakkanreang, peco-peco mi bawang engka. Nasaba curang, de'na runtu pabbalewe. Oh, hai anrikku, tongengngi peco-peco, malunra'na marasa toi. Masipato anreku, nappani turu. Ih, goyangngi saudagar. Kajummu mopa mega rupanna, iya mappeto, iya malunra, silureng-reng, peco, peco. Lette'ni mai daitu manre, de'gaga pakkanreang, peco-peco mi bawang engka. Nasaba curang ulengngi, de'na runtu pabbalewe. Nasu-nasumu, hai anrikku, tongengngi peco-peco, malunrana marasa toi. Masipatongeng anreku. Hai anrikku, tongengngi peco-peco, malunrana marasa toi. Masiba tongeng anreku. Nappani turu pusaku. Oh, iya, seddi poso. Mana ke seddi pawirorane. Teppa messu seddi kui anu. Orang newe tosi nareki. Iya. Ero tomi dan di mantaji makkunrai. Makkunrai. Iya, coba. Lette'ni mai dae to manre, de'gaga pakkanreang. De' apa? De' napa aja. Onna iyaro dorane nasu-nasumu, hai anrikku. Nasu-nasumu, hai anrikku. Tongengngi peco-peco. Keru. Idi, anu, tau core anu, keru. Marendam to kuro. Oh, tambah-tambahi cedde idi, de' ma. Pakkuniro deh. Labani peco-peco mawari ni. Oke ni, labani nasi seddi lo pabbuka makkeda peco-peco, mamuare nasi saudagar malunra to naseng nangkalinga mappada na ero peco-peco. Anu, iya, cobe-cobe mamata. Cobe-cobe mamatana wa jadi, iya, makkoro. Oh, de' paja manre. Iya, teppa nappe penne. Mesti pa onnang. Mesti pa kasi. Senna nangkalinga Indo Kalla siba Indo Ruda makkelo mama e. Langsung messo. Oke ni, Indo. Iya. Iya, 40 menit nasi salina tette 8. Iya. Jadi makanjani kapang nako iparengkalingani naseng sadda bello'na sininna saudagar engka ko studio makkokkoangnge. Jadi tamani mendaftar, iga mappammula. Iya, makkeda, eloko naseng iya, iya, de' Indo Kallong. Iya, iya, de' naseng iya. Jadi untuk saudagar itu naseng loki lokka ko studio, lokkani mai. Iya. Tabbukka manaseng pintunna studio, apalagi maroa-roaki makkokkoangnge. Ke mappammula naseng ke Pak Japa Jipita he. Oh. Iya, engkana toni naseng Bung Evan, siba anggota-anggota laingnge. Iya, pokokna maroa-roa naseng ko studio makkokkoangnge. Daftar elo tadi, iya, iga elo. Mappammula. Iya, iga ngarena pammula, nulle Evan, Bung Evan atau Pak Japa Jip ga naseng elo mappammula makkelo-kelong. Tamani mai dae makkelo. De'gaga pakkelonna. Iya. Iga melo mappammula. De'gaga batiki rodo. Sibi maccurita, sibi maccurita. Heeh. Yamba situ matu. Iya. Yamba situ matu makkelo. Iga si naseng makkelo. Iya. Ini deh, maga tosi lale. Mabbawaleki kamu. Iya, igana jolo lo makkelo naseng. Ya. Tamani mai dae makkelo. Iya. Catat ni senna koro. Catat ni koe. Ni. Elo matu, elo mani manurake. Deh, apa idi tosi deh ko tu mai. Turunnya lima catat. De'gaga ni kuasa. Laku rasta. Kurang mani coret-coret. Iga hamma, iga ha. Kuni, kuni, kuni. Tasuroni ge catat makkeda elong aga maneng. Iya, sambil na catat-catat jolo. Iya, sambil na catat-catat jolo. Oh. Oh iya, kan iga Pak Japa Jip, oh iya. Rano Karno. Penantian. Iya. Iye, ai, pattama maneng jolo elongnge. Appaki makkelo matu. Engkani Rano Karno na pucu e saudagar. Lokka manenni mai. Penantian. Tegani, elonna penantian, sabbara-sabbaraki jolo untuk saudagara di. Iyaro naseng makkomen-komen to makkokkoangnge. Sabbara-sabbara manekki. Oh iya, nada cowokna naseng. Iga pakkelonna? Penantian. Armada? Mansur S. Mansur S? Iya. Oh, iya. Masih Armada. Dia, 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 dia tepat. Iya, iya. Iya, iya. Ulang kalau di. Iya. Kenang selalu saat perpisahan. masih aku rasakan kecupan bibirmu dengan derai air mataku. Oh, dan engkau bisikkan kata-kata cinta. Harapan hatiku semoga bersabar dan tabahkan hati dalam penantian, dan tabahkan hati dalam penantian. Oke, saudagar. Iya, labani onna seddi elong. Perwakilanna naseng jolo saudagar, lena rekeng mappammula. Iya. Iya, beri tepukan yang gemuruh. Oke, terima kasih banyak untuk idi di, Rano Karno nana sepucu. Rano Karno. Rano Karno. Iya, elonna naseng onna agaro. Penantian, penantian nasedding gangare na nanti-nanti ede Rano Karno he. Ah? Na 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 na. Iya, pokokna makkuro. Iya, elo kedua naseng engkai Amir Khan. Sure-surena ka apa sarrukangnge. Iya, Hanya Kamu. Hanya Kamu. Iya. Hanya tegani jolo e. Hanya Kamu di. Iya, Irfan Mansur. Iya, kani naseng elonna tamani mai, Amir Khan. Akko taite pada tu garatta naserrukang ya. Iya, salama manenni marengkalinga, saudagar. Iya, baik, saya lantunkan sebuah lagu yang mana judul lagunya Hanya Kamu, bersama saya, Amir Khan. Sudah kubilang, cuma kau kasihku, cuma kau sayangku, tiada orang lain. Sudah kubilang, jangan kau dengarkan apa kata orang yang akan memisahkan. Oh, mana mungkin ku mau menyakitimu. Kau sudah ku miliki, senang hatiku. Sudah kubilang, cuma kau kasihku, cuma kau sayangku, tiada orang lain. Lagu ini ditujukan kepada Bunda Uha bersama Bapak Sape. Tak lupa juga Aji Lagi. Halo untuk Bapak Tawakal yang ada di Pulau Perkerci bersama Kaila, dan halo untuk Bunda Ibu Sida yang ada di BT Namaro. Selamat malam, semoga terhibur di malam ini, di malam minggu bersama saya Amir Khan. Mengapa kau masih meragukan kasih sayangku pada dirimu? Haruskah ku belah dada ini untuk membuktikan cinta suciku? Cuma kamu, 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 kamu. Tiada lagi yang kubutuhkan dalam hidupku. Sudah kubilang, jangan kau dengarkan apa kata orang yang akan memisahkan. Oh, mana mungkin aku mau menyakitimu. Kau sudah kumiliki senang hatiku. Sudah kubilang, cuma kau kasihku, cuma kau sayangku, tiada orang lain. Mengapa kau masih meragukan kasih sayangku pada dirimu? Haruskah ku belah dada ini untuk membuktikan cinta suciku? Cuma kamu, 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 kamu. Tiada lagi yang kubutuhkan dalam hidupku. Sudah kubilang, cuma kau kasihku, cuma kau sayangku, tiada orang lain. Terima kasih. Terima kasih kembali to naseng untuk idi di Amir Khan. Iya, Amir Khan. Amir Khan. Iya, iya, tama to naseng makkelong parengkalingang itu sadda bello, na Indo. Iya, mabello. Makkeda aga ro na elonna? Hanya kamu, gai, hanya kamu. Oh, hanya kamu. Hanya kamu. Cuma kamu. Hanya kamu. Oh. De' gaga naseng laingnge. Oh, iya. Kecuali di. Iya. Oke nih, ako makkitu, sabbara-sabbara siki nasedding untuk Amir Khan. Iya, nasaba engkasi naseng elo makkelo sijolo e. Oh, asengngi mabbaca ki jolo. Oh iya, baca-baca jolo komen-komen di. Iya, iya, bacani jolo. Mega ladde ni. Iya. Komen ni jolo, komen ni, baca ni jolo komen-komen ni. Apa makkukkuangnge live ki naseng ku channel YouTube Edi. Iya, terima kasih banyak naseng. Bi, didi, gana. Ca, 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 ca. Oke. Sabbara-sabbara ki untuk pakkelongnge jolo. Ih, mappamulai naseng komen pertama, engkai Jaja Mulyadi Juda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malaysia hadir, jumpa lagi Indo Kallong sibawa Indo Ruda. Iye. Bio Seven. Bio Seven, tentunna nabaliki parakai adisingenna watakkaleta. Lanjut ki Indo-Indo. Iye, lanjut to ki naseng idi di. Iya, engkani Alpian Barru. Aga naro naingngerang Indo Kallong, nasala teppu, teppuni wennie. Iya, de, magiro. Ajinna tunu bale. Ajinna tunu bale, jadi ya, biasalah. Biasalah. Igauna Alpian Barru di. Iya, oke. Engkani Cuma Edi Edi. Ini nggak tahu. Cuma Edi Edi. So imu naseng di. So imu ladde. Cuma Edi Edi. Oh, Hume. Cuma Edi Edi. Oh, kok nggak baca na waseng ya, Pak, na? Aja na Cuma Edi Edi. Lo sedih na cipo. Oh, aga bacana hu? Humaidi Edi. Oh, iya, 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 iya. Baca biasa nih. Wasengi, ih, Humaidi Edi. Oh, Humaidi Edi. Iya. Makkeda agaro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven, Indo, Indo. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Aga kareba tu mai? Alhamdulillah, ko kareba mo takkutana makanja-kanja mah. Tabe, takkelonga kasi jolo Indo-Indo, selleng sissekku lao ku idi, sipa dua Indo-Indo. Tuli selleng sissemuni nani. De uterima ko dega milona. Malaysia kapan? Iya. Empe-empe, anu, anu, ye. Kununukang. Oh, iya di. Malaysia, iya. Berarti, ya. Tennia Nunukang ya, Nunukang. Iya. Kalimantan, Kalimantan. Hah? Iya. Kalimantan Nunukang? Iya. Oh. Nunukang Kalimantan. Heeh. Tennia tu, anu. Milo? Amplang. Oh iya ga? Salah. Oh, salah situ, Pak. Iya, terima kasih banyak naseng untuk idi. Ido terima selleng sisseng tadi. Apa na? Menuni sedding. Iya, setiap malam minggu karaoke tuli selleng sisseng mani selleng sisseng. Iya. Iya. Engka ni, engka si. Iya, makkeda naseng kede, iya wattole pole Nunukang Indo-Indo. Wallupai muki ih onna asekku Indo-Indo. Oke ni. Iye, wattole. Namu de tau ki asetta pa wisseng tommi. Iya. Namu maccerita ki. Iya. Engka si naseng kede Pon Haji Sanu. Aga napa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itaku si hadir tappa hadir, tappa hadir. Maddani ka seddi sibawa Indo Kallong. Tuh, Indo Kallong. Wih, terima kasih banyak. Namu seddi maddani to. Iya, oke, lanjut. Engkani Bapak Firda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. De apa nakkeda makkoro? Aga pae? Assalamualaikum. Tabaca ni, guys. Iya, di assalamualaikum. Makkeda koro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elo anu, de gaga elo lumbai. Mallumbai kapang ya. Iya, si anu kapang e, si gala-gala ma anu najarina kasi makketi. Iya, pattuju ni, pattuju ni dikasih. Pas makkeda ku hede joget lagi, Indo, supaya seru. Wattole nontong. Salam sama semua saudagar Iga. Oh, oke deh. Majjoget ki na lagu anu. Lagu sedih? Napa majjoget? Iya. Nek na masuk lagu e, Bapak Firda, mai Bapak Firda e. Lagu siladu-ladu e, majjoget ki. Kutanga. Indo Ruda joget, joget. Oh, Indo Ruda jago joget. Jago ka joget, ha? Jago, ha. Ulukku. Det nai tedde culina toko joget. Iya. Iya, kasi naseng Humaidi Edi. Makasih. Indo, Indo. Selleng-selleng uddanikku lao ku Bapak Firda, sibawa Mama Firda. Iya. Pak Langgo, Indo Wak Golla. Indo Golla, Wak Golla. Aji Darwa Sanro, Bang Kumis, Mama Ayong, Bapak Aji Laugi, Bapak Aji Yusuf Udu, Mama Anca, Bapak Anca, Ina Lato. Oh, oke deh. Tassenna ni kapale asenna Indo Pitta jadi Indo Gu. Iye, pasti na maccoe tu ko asenna oranewe yanu, mancaji Indo Golla. Berarti matu. Maga. Aga. Bapak Firda, kalau saya joget saudagar, joget makkidang-kidang. Jadi macam mana penontonnya? Oh, berarti na jinna coto kuda. Iya, napoji manre nyarang. Paparakan nyarang we tu. Oh, iya, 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 iya. Nakala kencang sapi e. Larinna. Iya. Ya, kacong-kacong. Goyang Indo Kallong dari Tengah Teriaja. Oke deh, pokokna idi jolo goyang nappa Indo Kallong. Iya. Lokka ki mai kacong-kacong. Yuha, yuha. Iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven pa. Oh, nabaliki parakai di singenna watakkaleta. Pak Japa Jeep, semangat ki, Pak Japa Jeep, joget, huhui, tangan di atas, iha, asyik. Ega namuna seddi gaya-gayana Bunda Uha. Iya. Lagu sedih mi, Bunda. Iya, de nulle joget jolo Bapak Japa Jeep lagu sedih. Lagu terharu. Engka si naseng ke Bapak Firda. Terri ka kasi nataro Pak Japa Jeep. Idi lagi terri maga nai masen, kata suruh ka majjoge. Iya, mana suruh toni majjoge. Iya, engka si naseng ke Suhardinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat wenni minggu Indo-Indo. Selamat wenni to untuk idi. Lompo Bulo Siwa hadir. Halo, hadir to. Aga kareba mana tu Indo-Indo cantik? Alhamdulillah. Makkutoparo sininna saudagar e, di mana pun Anda berada. Iya. Oke, terima kasih banyak to untuk idi di Suhardinto engka ku Lompo Bulo Siwa hadir to manontong makkukkuangnge ko channel YouTube na Iga Radio Barro. Iya, engka ni Bapak Firda. Awe. Ewaki saudara joge, mana nasuruh tu? Matusi nasuruh ki joge nelong. Elong mappakerra kasi. Magi kasi Bapak Firda e. Iya, kunaro kapa jolo di. Iya. Iya, napa ibaca-baca si matu ko ede. Iya, engka si naseng ta Bung Evan lo makkelo jolo. Oh, agaro. Iya, Pak, purani ta latihan ro. Purani elonna. Purani na tes-tes. Onna ero do Amir Khan makkeda hanya kamu. Iya, tanpa kamu. Makkeda tosi ede tanpa kamu. Waseng ero ketellue matu engka to kamuna. Oh, orang biasa, orang biasa mi. Oke, kan ita elonna ede tamani mai Bung Evan. Iya, salama manenni matu marengkalinga saudagar. Iya. Awe, padodongi panu ya he. Kukie. Taita maga. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam semuanya pada anggota Iga Saudagar. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang menyatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu. Oke, selamat malam Pak Haji Andi Lala bersama Ibu Haji Mega. Semuanya di sekitar rumahnya di studio. Ada Wak Sandro, Bu Haji Hidar. Ada juga Indo Pito, Wak Gola. Mohon kehadirannya di studio. Di dalam hati tersimpan rapi. Semoga cinta kita terjaga. Di dalam hati tersimpan rapi, sumpah janji sehidup semati. Hanya satu nama yang aku sayangi, hanya satu nama yang tersisa di dalam hidupku. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang menyatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu. Doa aku meminta, semoga cinta kita terjaga. Di dalam hati tersimpan rapi, sumpah janji sehidup semati. Hanya satu nama yang aku sayangi, hanya satu nama yang tersisa di dalam hidupku. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang menyatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu. Oke, makasih semuanya. Mudah-mudahan terhibur malam ini. Assalamualaikum. Manu bela. Menggelegar. Menggelegar bela saddanna, Bung Evan di. Wih, de, de. Iya, oke, terima kasih banyak naseng untuk idi di. Bung Evan Saputra mabela naseng pole Pulo Salemo. Makkelo naseng ku studio e. Tanpa kamu topa naelong. Iya. Tanpa kamu. Iya. Oke, jadi Indo, palabbe bi jolo di seddi pakkelong, oh, apa iya, ki mabbaca-baca komen si matu. Iya. Marakko mataje Pak Japajip. Alena ka diolo. Agina tu nakko mangarisa ki alena yolo menre. Oh, iya, makkamaja tutu mani alena. Tega ni orang biasa di, kena seng Arya Galuh. Iya. Arya Galuh di, Arya Galuh lo to naseng makkelong ita he. Iya. Orang biasa. Orang biasa. Ero saudagare naseng elo lokka ku studio, lokka ni mai di. Makkelo-kelo to. Ya, siruntu-runtu to saudagare laingnge. Tama ni mai Arya Galuh. Iya. Kuki HP we mite di lirikna. Waalaikumsalam. De. Ya, ikuni tu. Kuki mite nuna di lirikna. dirimu, bertahan tuk mencintaiku. Sedangkan kau tahu, aku orang biasa yang cuma punya rasa kasih dan cinta. Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa tak kau turut saja? Selamat malam untuk Bapak Udin Sikapar bersama Bunga yang ada di Jupai sana. Dan halo, apa kabar untuk Merpati Patah Sayap? Bukan, bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku, ku takut kau tak bahagia. Sawala dan cangkul sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai. Kesucianmu. Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa tak kau turut saja? Bukan, bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku, ku takut kau tak bahagia. Sawala dan cangkul sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai kesucianmu. Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa. Mengapa tak kau turut saja? Terima kasih. Oke, terima kasih banyak to untuk i Didi. Wih, Didi. Nakko ibaca onna ero do judul lagunna makkeda orang biasa, tapi ko irita Arya Galuh mancaji orang luar biasa. Oke, terima kasih banyak untuk i Didi. Iya. Oke, wettunna sama kukuangnge 12 menne di, sadana tette 10. Jadi sebelum ipakkelo sinaseng kue de engkai Ambo. Ambo, iga bacana? Ambo Bangsa. Ambo Bangsa? Ambo Bangsa Indonesia. Bahasa. Iya. Dalam masa di tadi. Ambo Bangsa. Iya, apa nana wera da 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 da. Caca, caca. Jaga ni pakkelo labero, apa ni nasa pakkelo, naborongi ke hami. Iya. Iya. Tallemma ki hakasi ini. Iya, tapi makku metto reke ko orane reke di, manggalagar metto, bage petir. Iya, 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 iya. Di siang bolong. Di siang bolong. Iya. Oke, ko makkitu. Sini, Bi, pakkelo. Iya, palabani kapang jolo, di seddi pakkelong apaki mabbaca-baca komen matu. Jadi untuk saudara ro naseng pura makkomen-komen, sabbara-sabbara ki di. Iya, engkana si jolo yang kalinga, elo, yang idirita to ni aga taunna, Ambo Bangsa. Ambo Bangsa naga uge. Ambo nai mi menre. Aga ro bacana ro? Pagar? Pagar makan tanaman. Oh. Lette kasi. Iye, lette ni. Tamani mai Ambo Bangsa, Pak. Iya lagi de wis tekkere, tege ke de Ambo Bangsa. Ambo Bangsa. Oh, tenna ambo-ambo he saudagare. Pagar makan tanaman di, iya Mansur S. Oke ni, selamat maneng ni marengkalinga saudagar. Engkau teman karibku, lebih dari saudara. Jangankan makan minum, tidur kita bersama. Bukankah engkau tahu, dia itu milikku? Namun begitu tega, kau rampas segalanya. Inikah balasannya, akhlak teman setia? Putus kilina sudah persaudaraan kita, yang lama kita bina, susah senang bersama. Apa artinya berteman, di belakang kau menikam? Kau bagaikan pagar yang makan tanaman. Sungguh tiada ku menduga, engkau teman karibku, lebih dari saudara. Jangankan makan minum, tidur kita bersama. Dia itu milikku, namun begitu tega kau rampas segalanya. Inikah balasannya, akhlak teman setia? Akhirilah sudah persaudaraan kita yang lama kita bina, susah senang bersama. Apa artinya berteman, di belakang kau menikam? Kau bagaikan pagar yang makan tanaman, sungguh tiada ku menduga. Engkau teman karibku, lebih dari saudara. Jangankan makan minum, tidur kita bersama. Bukankah engkau tahu dia itu milikku? Namun begitu tega kau rampas segalanya. Inikah balasannya, akhlak teman setia? Makasih. Iya. Oke, terima kasih to untuk idi to, igauna Ambo Bangsa, tama to makkelong, elonna Mansur S, garonna makkeda pagar makan tanaman. Iya, pagar makan tanaman. Iya, berarti sappo-sappo rekeng manre anu di, taneng-taneng garo, iya, bettuanna di. Iya. Nanre. Iya. Oke, terima kasih banyak untuk idi. Jadi ko makkitu Indo, ilanjut si kaba di jama-jamangnge. Iya. Ibaca-baca si naseng atau ipatterusi korodo, baca-baca komen-komen e. Ero saudagar e pura makkomen-komen ku channel YouTube na Iga Radio Barro. Lettu ni tega onna rodo? Lettu ni ku Bapak Firda. Jadi lanjut si Yuha. Iya, iya. Yuha. Iya, iya. Iha, mantap lagunya Amir Khan. Iya. Senna rekeng uhui di. Mantap je mani. Iha. Apa mega ladde tu uhui. Iya. Jadi, anu. Oke, iha. Iya. Masellet metto na Bunda, uha lo kaku Amir Khan di. Iya, iya, iya. Iya. Nangkalingani Bunda, lettu ni. Lettu ni. Lanjut si yang kasih Yuha Yuha. Makasih sapaannya. Semoga malam minggu datang ki terus karaoke di Amir Khan. Iya, makanja to seddi ko maroa-roa ki lo katoki mai studio e Bunda, siruntu-runtu to nasa secara langsung. Iya, Ariaga, igauna Amir Khan di, Amir Khan. Iya. Oke, lanjut. Engkani Inaya Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Indo-Indo cantik. Selamat malam to untuk idi di. Aldam. Hah? Aldam. Al. Oh, bukan aseng. Oh, aseng i komen. Iya. Lanjut sih, masuk itu. Dewi teh. Jadi makkeda ka mana kadang. Aldebaran. Oh iya, tu makkunraina. Aduh, Amanda Menopause. Amanda Menopause. Aldan, Aldebaran. Aldam di, Aldebaran, iya. Sellesisseng Indo-Indo pole Gondrong Dedi. Tana Aldebaran. Apa gondrong tana Aldebaran ya? Iya. Apa? Aldebaran. Aldebaran ya. Iya. Suharuddin to. Di, tega kina semonro idi di Aldam. Aldam. Atau Dedi. Oh, Dedi. Dedi tau, tena gondrong. Gondrong Dedi. Dedi gondrong. Iya. Balik. Iya, engkani Suhardito. Oh, Indo-Indo cantik. Iye, maga kina. Engka matoga melo persembahkan ka elong Cuma Kamu. Oh, elona Cuma Kamu lo tanu di, ter-request rekeng, apa nakanonna Hanya Kamu, Tanpa Kamu. Berarti kurangi Cuma Kamu. Oh, Cuma Kamu. Iya, Cuma Kamu di Suhardinto. Iya, matu pige di. Aja kama naseng ka saudagar makkukuangi ko studio elo melongi mate rodo Cuma Kamu. Iya. Sabar-sabar di Suhardinto. Iya. Engkani Cia Cia Cia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Kakak. Iya, Daeng. Iye, Ndi, iye, Ndi. Saya pendengar baru dari Padang Loang. Padang Loang. Iya. Padang Loang, tegaro Padang Loang? Daerah Tana Toraja kapang? Hah? Anu sih. Oh, Padang Lampe ku anu di Pangkep. Padang i aga ro? Nasi Padang. Nasi Padang. Mege da we pada ku he. Heeh, ke Padang Indah, Padang. Kasi apa? Lengkap i, ku tegaro Padang Loang. Padang Loang. Iya, tegaro si Padang Loang. Tana Toraja ga? Oh iya, pokoknya aku niro dadi. Iya, terima kasih banyak untuk idi. Iya. Komedi Edi. Bapak Firda. Iya, pa majjoge ku mai he, saudara, tapi joge jempol mattu, saudara. Oh, iya ga. Manu ka seddi baca komenne de Humaidi Edi bela. Engka to, ha. Humaidi Edi. Pakkelong andalaku iya, iya he, Bung Eva. Magi pe to terri? Apa terri takkuro narodo? Dato-dato naro garo. Terri ni akketellu apa terri? Akketellu macawa, akketellu to terri. Berarti macawa bel, macawa terri. Iya, pakkelong andalanna, gai. Spesial kali matu elo rodo, Bung Evan. Iya, elonna anu, makanja. Iya. Mati satu, tumbuh seribu. Iya. Iya, engka ni Rabania-nia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo Ruda, Indo Kallong, Bio Seven, Indo-Indo cantik. Membantu memelihara daya tahan tubuh. Selamat wenni Aha to. Oh, Indo Kallong, elongekka matengngeki pole. Oh, matanre nangi elonna, de ulle kasi male elonna matengngeki pole. Laingnge nadi. Iya, de ulle male kasi matengngeki pole. Tettoppa. Napa tu ulle malai? Tapi de nalaki kamera matu ko tettokka. Iya. Iya. Umai Dedi, jogeki Bapak Firda, makkelongi Bung Eva. Oh, pastina joge tu ko Bapak Firda ma. Heeh, lollo kumis joge. Engka kumisna Bapak Firda? Iya, pega kumisna. Engka. Engka kumisna Bapak Firda, na ero joge. Bapak Alis mi mengerang ya. Oh, engka to Bapak Firda. Heeh, iya. Oh, iya, iya. Tapi kuya wala ingat na monro kumisna alena. Kutega memang. Apa na itu tuh deh? Jekama lete ku seren. Astagfirullah. Iya. Iya. Bapak Firda. Bapak Firda. Mallau, oh, mallau dampekka, saudara. Wah, sedoi deh aku. Aku dampek-dampek deh, magaga. Mallau, ini na baca. Mallau dampekka, saudagar. Salah ketikka. Maklum, tangan besar. Idi mani baca benar. Ih. Tangan besar, saya betul. Maraga loppona. Iya, oke. Terima kasih banyak tuh untuk idi. Iya. Ewako Salemo, hadir Bapak Epang, jangan Bang ero, BG Bang. Bang Epang. Jangan. Jangan tunggu lama-lama. Jangan tunjuk-tunjuk. Hanya maksudnya. Ayo maloppo metto hajarina Bapak Firda. Ayo kumisna kapan apa makkedi? Apa makkedekku? Ewako Salemo. Hadir Bang Epan, jangan tunjuk-tunjuk dua saudara. Hah? Maksudna Bapak Firda? Aku mimpi maki Bapak Firda, de bisa, de bisa pattuju. Ya, seno jarita makkete jana tepaccu aja itu. Oh, Bapak Firda, iya, de mengerti. Iya, keti ulangi ro matu. Iya. Langsung jangan tunggu lama-lama, tapi engka to dua na. Tunjuk-tunjuk, makanya tuh, pe, tunjuk dua saudara. Tunjuk-tunjuk. Saudara. Jangan tunjuk dua saudara. Lagi. Nomor satu nih. Saudara. Awe, Bapak Firda bela. Ah, salah paham kisah nih. Iya. Iya, engkani. Hah? Humaidi Edi. Ero Indo Kallong siba Indo Ruda mengerti maniki. Waseng apa najari loppo. Tiseng mato kasi akko pakkareso e tauwe. Oh, iya ga. Heeh. Tapi namo maga reke, Pak. Wih, dede. Salah paham ki seddi baca. Iya. Iya, Humaidi Edi. Iya, melo to lao indo'ku studio makkelokanni megae. Lokani mai tajekki di, homai di Edi. Lettuka matu tette 12 na de'ki gaga. Iya. Ya, engkani Yuha-Yuha. Halo, Arya Galuh. Iya. Semangat ki makkelo-kelo malam minggu datang lagi. Huhui, Arya Galuh. Arya Galau. Wasa Arya Galau. Arya Galuh pale di. Oh, tania. Iya. Engkani Suardito. Mantap, Bung Evan, lagunya sejajar dengan prinsipku. Oh, oke. Tanpa kamu gai nasedding elonna Bung Evan. Oh, iya, iya, iya. Cia, cia. Natarik i pesanna. De' ma. Oh? Makkeda kue biasa sedding wita ku salo moni. Tapi magi ro tarik. De' ma kue. Oh. Biasa naseng wita ku salo moni. Oh, iga tau? Kutega? Iga naseng naita ku salo moni? Pole salo moni tongeng ga? Oh, Arya Galuh. Oh, iye. Pole salo moni metto seddi Arya Galuh. Oh, iya ga? Iye, iye. Sibawa anu koro. Amir Khan. Iya, Amir Khan, kampa seddi tu. Guntur, Guntur. Oh, Guntur. Iya, Guntur seddi ko de' usalai. Cocok tu ko de' tasala. Iya. Ko sala di napattujui. Iya, pole salo moni metto ya de' cia-cia. Hah? Pak Langgo-langgo. Pak Apa na iya cia-cia bakke dua asenna, jadi makkeda na Pak Langgo-langgo. Iya, Langgo, Pak Langgo-langgo. Oh, Langgo. Make cikali. Astagfirullah. Mantap, Salo Moni. Indo, salam aja sama teman-teman yang ada hadir di studio. Iya, salam balik to, guys. Letting seletta Palanggo. Palanggo-langgo. Cia-cia. Pole Salo Moni tongeng ga? Tongeng ha, de' kasi belle-belle. Magi kasi de' matenna. Ina tu perri kai. Perri mimi-mimi muka. Naita pabbelleang aga. Iya, nama pettongen na kasi, pole Salo Moni. Makkeda toni Palanggo, pole Salo Moni. Betul. Reka mai KTP ta Arya Galuh. Magi kasi de' nonton lo tepperi ka kasi. Magani. Tanda peringatan. Pole Salo Moni, pole Salo Moni. Pole ni, mentang-mentang de' waddasi, de' natepperi ka. De' na waddasi. Iya. Makkebaya. Iya. Iya. Engkani Suhardinto. Asyik. Tarik. Tarik, sis. Barongko. Barongko. Oi. Wah, sudah kok cangkuli. Ada dulu sih, sedih manre barongko ko mappakuni. Kok cangkuli. Gope-gope langi ya. Hah? Tes sama. Aga? Beppa gope-gope langi. Tegiro? Di situ. Beppa matanre. Oh, iya ga? Iya, betul-betul puana, anu. Iya tau. Pak Tawakal. Oh, makkeda aga tepu-tepunna? Beppa aga gere matanre. Agana? Gope-gope langi. Gope-gope. Oh, de' nengka wanre. Coba ge, Pak Tawakal nappa yanre. Najelaskan nggak Deng Baji? Irita ge kada maraga tanrena. Najelaskan nggak Deng Baji? Bilang ka, "Tea ka jelaskan." Contohna. Iya, ya, cocok, ya, cocok. Cocok, cocok, cocok. Contohna, elo ka. Contohna, irita ge kada maraga tanrena, matanre metoma ga. Rasana tu. Asik. Bugai, Pak Tawakal. Bui. Iya, engkani. Yuha, Yuha. Weh, selamat datang, Sappo. Semangat ki makkelo-kelo di Ambo Bangsa dari Bottoe. Bih, naisseng bela Bunda Uha. Iya, iya. Matanre signalna Bunda e di, matanre. Oh, 4G. Iya. Tania 4G. Aga, Pak? 5G. 5G, wede deh, mara makencang tu jaringan. Makencang jaringanna Bunda e. Iya. Palanggo. Oh, Indo. Iye. Salam Bio Seven. Menjaga kesehatan tubuh. Salam Ama Indo Ruda, makin hari makin di depan. Indo Kallong makin hari makin bakpao. Jangan marah ya, Indo-indoku. Marah na iya, marah sekali na. Mas, Yamaha kapang? Iya, semakin di depan. Motor tuh. Iya. Oke nih, ko makkitu. Terima kasih banyak naseng tu sininna saudagare pura makkomen-komen. Iya. Ya, maroa-roa ki sedding, terima kasih banyak. Iya, tapi makkukuangnge lo siki jolo pakkelongi. Iya. Jekama lo si makkelo Pak Japa Jeep jolo. Iga. Sambil mattaja-taja si matu pakkomen-komen. Iya, Pak Japa Jeep. Attamani mai tunjukkan lagu ta. Iya, elota kada elong aga si. Jekka melo-melo nyone ero cuma kamu. Oh. Begadang? Kegagalan cinta. Oh, kegagalan cinta. Kegagalan cinta. Iya, kan elonna, tamani mai. Tamani mai. Kegagalan cinta. Rhoma Irama. Oke ni, salama ni marengkalinga si seddi elong pole pajja-paji pucu e, makkeda kegagalan cinta. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh, ya nasib, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bercinta, sudah menderita. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Kalau ku tahu begini akhirnya, tak mau dulu ku bermain cinta. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh, ya nasib, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bercinta, sudah menderita. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Kau yang mulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, jalan cinta. Takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh. Ya nasib, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bercinta, sudah menderita. Cukup sekali aku merasa kegagalan cinta. Cukup sekali. Dapetin bonus dadakan di Aku merasa kegagalan cinta. Oke. Tappodo ciceng matona harekeng idi di. Irasakang ero de kegagalan cinta. Aja nanrekeng na terula paimeng. Takkan terulang. Kedua kali kegagalan cinta. Yamo, yamo sedding dong. Oke, jadi Indo, rewasiki naseng paimeng. Iya, nasaba kasi naseng iga Amir Khan sika palo makkelo di. Iya, Amir Khan atau ga Evan Saputra atau ga Arya Galuh atau ga Ambo Bangsa naselo makkelong. Iya, tama memenni mai, putarai, makkelo-kelo si naseddi sambil ditaja-taja si pakkelo-kelong, komen-komen e naseddi. Iya, kan ini nasengnge Bung Evan. Iya. Apa kelong andalanna ge, humai dia. Elong aga? Dia lelaki, aku lelaki. Dia lelaki. Pada-pada tu pe orane di. Dia lelaki, aku lelaki. Nana dewa. Nana dewa. Oke, selamat ni marengkalinga. Oke, lagu ini saya akan mencoba spesialkan warga di Monconge, terutama ada saudara Putra Bugis Endo Mangke, dan Bapak Firda, dan Bapak Salang. Kau pembohong dan kau pendusta. Mengapa engkau menyintai diriku? Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. Tetapi aku yang lebih dulu mengenal dirimu, mendapat cintamu. Tapi mengapa kau berpaling cinta? Karena melihat dia banyak rupiah. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. seperti gencu merah menghiasi bibirmu. Pagi kau ucapkan, sore hilang cintamu. Seperti tajamnya kuku yang ada di jarimu, engkau tinggalkan luka dalam hatiku. Engkau mainkan sandiwara cinta dengan cerita seduta dusta. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. Seperti gencu merah menghiasi bibirmu, pagi kau ucapkan, sore hilang cintamu. Seperti tajamnya kuku yang ada di jarimu, engkau tinggalkan luka dalam hatiku. Engkau mainkan sandiwara cinta dengan cerita seduta dusta. Dia lelaki, aku lelaki. Dia punya cinta, aku pun sama. Terima kasih semuanya. Baru, OMG. Oke deh. Iya. Iya. Jadi, Indo. Iya. Iya. Lo ni nasa tette 10 di. 53 menit ta, selain tette 10. Iya, de' magaga. Jadi ko makitu, engka si ka nasa komen-komen tama atau magai. Anak engka, baca-baca ni jolo. Engka. Aga tegero? Komen-komen e. Oh. Lettu ni jolo witai. Agero? Lettu ni tega. Yuha, yuha. Tega e. Ih, kero. Yuha, yuha, we. Selamat datang, sappo. Semangat ki makkelo-kelo di Ambo Bangsa. Oh, purani ro. Masih lamaku. Oh, kaniko he, kaniko he. Oke. Kaniku Palanggo. Iya, berarti yuha-yuha si. Nanti malam minggu saya undang Amir Khan, Ambo Bangsa, Pak Japajip, Arya Galuh, datang lagi karaoke malam minggu di. Makasih semua kehadirannya di studio, sappo. Oke deh, terima kasih banyak to untuk idi, Bunda, hadir to nasa tapi melalui komen-komen mi. De' rite nasa ku studio tapi melalui komen-komen. Berarti menonton to nasa makkokkoangnge di. Iya. Iya, siba nasa Bapak Sape. Engka sikku hede. Cia, cia. Iya, ero ga? Iya, iya, iya. Cia, cia, indo-indo cantik. Iye. Pada loang seddena Salo Moni. Indo Kallong, taelongekka laguna Kabut Biru. Oh iya, oh ternyata pe kuro dodi. Oh, iya, Salo Moni. Oh, pada loang. Bagian Pangkep. Oh, ternyata sale pe Indo Kallong di. Iya, maddampe-dampengi Indo Kallong di cia-cia. Kabut Biru, maragina dan sero Kabut Biru ro. Apa? Anu mi ya, malotong mi di. Iya, malotong mi makkokkoe, Pak, manu bela. Cuacana di. Iya, cuacae. Iya. Aga sih? Inaya Umar. Makin hari makin cabe kuliah penyiar e. Subur ri nataro bosi-bosi. Ya, de' keda taneng-tanengnge mi bawang nanu tu, tappa nanu rekeng taneng-tanengnge di, namu penyiar e makkokkoe. Pede bosi ta pede subur to. Iya. Makanja macappa tu. Makanja ha, matinro-tinro topa. Weh, de' tinro cedde. Ya, lebbana mappakembangnge. Pada ta engka bibi rutin. Pala ko terus potasa. Wasengi peng anu soda kue. Iya. Oke. Engka Bang Al. Aldi Barka pe ya? Iya ga? Request elonna Lasariale, Indo-Indo. Wah. Iya, metto. Mebbu Lasariale. 3 minggu ni. Pani kapang minggu itu lia Lasariale, mani Lasariale. Malasa, malasa kita matu. Ya, ne rodo di. Nakko eloki mita naseng Indo Kallong sibawa Indo Ruda makkelong Lasariale. Coba taputarai minggu lalu. Minggu lalu, engkaro pabbukana Lasariale. Heeh. Iya. Iya. Engkani Fitria 30. Bapak Salam ya. Oh, attama tokki makkelong Bapak Firda, elonna pappasae elong. Po wenni ni he. Engka pasar, anu, Pasar Senggo. Oh, pasar, oh iya, mabela. De' gaga pasa makkokkoe. Iya, pappasae. Oh, luar daerah ipa. Sigentu-gentu tauwe, memeri laleng pasa. Sigentu-gentu tauwe. Akkoro di, akko de' telo sigentu-gentu. Aja telo pasae. Aja telo pasae. Iya. Oh. Oh, iya, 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 terima kasih. Terima kasih banyak. Iya, hati-hati di jalan. Terima kasih banyak, di. Iya, dadah. Terima kasih banyak, Pak Jap, Pak Jip. Sibawa naseng Amir Khan, Arya Galuh. Anggota-anggota maneng. Katoni aga Ambo Bangsa. Iya, selama ki naseng lettu tujuatta di. Minggu pemeng, lokasi ki naseng ku studio di, makkelo-kelo si nakko engka wettutta. Iya, terima kasih banyak maneng. Iya, pura naseng loka ku studio e. Iya. Aku Kak Evan kan, iya. Atau ipaseng lisu. Iya. Iya. Oke. Lanjut. Selamat jalan ki. Selamat ki lettu tujuatta di. Iya. Pak Langgo. Ewako sappo Jafaji. Iya, mewah ha. Iya. Ha. Makkeda ya ga? Purani, Fatra Fahri. Fatra Fahri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Latar mere tak foto nai? Lah foto ijazah kapang? Iya, foto anu, ijazah. Ko latar biru ha? Oh, KUA. Oh, makko. Coba ge edit-edit mai tu fotona itu kan. Nasapa tu balinna? Ai, ya napa? Iya, apa nama sali aleki? Oh, jadi. Udah ngale-ale. Naro ya sekapa botting ale-ale. Iya. Aku kejana ro nakko botting ale-ale ki mappoto model ki. Kulammingeni, kulammingeni, anu, mappose. Engka to? Iya, engka tu biasa nakko mappoto model i botting, kan ko dua tau i rekeng to, engka tu aga sitangnga-tangnga. Iya. Akko botting ale-ale ta igani tangnga. Masa to manre tangnga. Iya. Kacele-cele tu manre makkeda mata naita-ita ki. Iya, mesa igaro biasa pura makkeda nakko mega ge tau de' nessa timpu. Nakko rekki naita tauwe manre. Oh, salah tingkat tu, Iya, salah tinggi. Mesa tennege timunna pattuju nanre. Pasti di to. Adannya mah ya. Iya. Iya. Bapak Firda. Pusai indo-indo e baca komentarku. Tunjuk dua bahasa ogi'na, jello-jello indo, indo makkuro. Messu. Oh, tunjuk-tunjuk artinya jello-jello. Iya, jello-jello mah, tapi makkeda, kan makkeda ki onna ku hede. Oh, wettunna ero do makkelong onna Bung Evan, Indo. Oh, jello-jello. Majjello-jello i. Oh, iya. Ah, jadi gini makkedani ku ede Bapak Firda, jangan tunjuk-tunjuk. Pada tak nak anu tu. Ih, jangan tunjuk-tunjuk. Iya. Oh, ternyata pe makkuro oma, makkuro iya. Pale masuk na Bapak Firda. Indo Kalong hakasi dena makurap mane, dena matanre dengan anunna. Iya. Indo Kalong salah, Indo Kalong salah. Makurap pahang. Iya. Atau makurap pahang apa nawaseng. Oh, iya, iya. Tunjuk-tunjuk bahasa Ogina jello-jello. Iya, iye pale, iye, iye. Waseng jenno-jenno. Iya. Jello-jello mua, jello-jello mua Bapak Firda, iya, jello-jello mua. Endang Elling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Minggu, Indo. Salam sehat Bio Seven. Ah, salam sehat toh untuk i Dedi. Iya. Endang Elling. Iya. Engka sedding eloni ro elling-elling. Engka sedding eloni ro elling. Teseng. Iya, matu pigi sappai. Andi Sultan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asoy, asik digoyang indo-indoe, cantikna. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak, Andi Sultan. Akko makkoro pasti de' nasalai. Heeh, cocok ni ro, cocok ladde. Iya. Kutega monro Andi Sultan. Andi Sultan. Andi Sultan. Andi Sultan. Oh, de' naruissengi kada tegi monro ya. Coba ge, nakko manonton mupi naseng makkukkuangnge Andi Sultan. Tega ki monro. Ah, tega ki naseng monro di. Iya. Iya. Engkani Rizwan Wan. Bio Seven. Nabaliki parakai disingenna watakkaleta. Perkenalkan, pendatang baru dari Sebati, Kalimantan Utara, Kabupaten Nunukan. Halo. Halo. Salam buat Dedi Gondrong yang di Nunukan. Semangat berjuang hidup. Maka mate kasi ini na berjuang hidup. Agina kasi, agina kasi tuan were. Ah, dirundung masalah. Iya, pada sedih nako baja de' sekedar kasi nanre. Iya, pokoknya harus ki nasa semangat matteru untuk idi tu nasa di Rizwan Wan. Iya, ternyata pe pendatang baru dari Sebati, Kalimantan Utara, Kabupaten Nunukan. Heeh, sikamponna naseng anu ye. Humaidi Edi. Humaidi Edi. De' ga taisseng, Indo? De'. Humaidi Edi. Oh, de' waseng. Agana. Maro-aro tu matu korodo ku bolana Humaidi Edi. Iya, engka cara. Oh, wisseng ma. Oh, taisseng ma. Iya. Iya, heeh. Alhamdulillah, genne matu dua rewe. Oh, alhamdulillah. Ih, pedih. Aga e? De' ma. Lanjut ni. Engkani Yuha Yuha. Mantap. Ero mega. Hati-hati ki sappo. Kalau de', salah, salah baca ka. Kede aga? Yuha Yuha, hati-hati ki sappo. Kalau lisu maneng ki di malam minggu nanti datang lagi karaokean ki lagi sappo. Makasih semua kedatangannya. Iye, pastinna matterima kasih ladde ki untuk sininna saudagare pura ro-roaki, heeh, daripada Indo Kallong mi siba Indo Ruda tutu make. De' wissengi lagu aga cappu tu. Iya. Cappu tu lagu e ku Google. Iya, mesa seddi album mesa nakkelongaki, heeh. Iya. Engkani Gak tahu. Endang Eling. Goyang Mas Evan. Pastina goyang tu. Goyang. Nulle ku motoroe makkukkuang goyang toi he. Ya, oh, anu, apa na, lalenna mabbatu-batu jadi goyang. Iya. Engkani Bapak Pirda. Terima kasih banyak, saudara, sapaannya. Semangat ki makkelo-kelo, saudara. Iye. Selamat to, idi Bapak Pirda, ero naseng jangan majjello-jello. Jangan tunjuk-tunjuk. Jangan tunjuk-tunjuk. Nanti kamu bitong. Nggak mau tunjuk-tunjuk. Ih, gelai. Oke, lanjut. Yuha Yuha, mantap Bung Evan, semangat ki, kamu lelaki akuan gitu. Evan. Iya tawa. Iya ha, lelaki tau. Bunda Uha, wanita. Bung Evan lelaki. Iya, aga, Kak. Indo Kallong. Indo-indo juga wanita. Nah, lanjut. Humaidi Edi, Rizwan Wan? Dan Dedi. Apa? Komenna, Rizwan Wan. Maksudnya. Oh iya, iya, di Rizwan Wan. Rizwan Wan dan Dedi, semangat dan tetap berjuang, jangan kendor dan selalu sabar. Salam dari Nunukan buat Sebati. Ah, iya. Sikampa tommi naseng, jadi sama-sama dari Nunukan. Iya, engka naseng Rizwan Wan siba Dedi, yang semangat berjuang naseng untuk hidup, iya. Iya. Oke, lanjut. Engkani Andi-Andi Sultan. Huhui. Iga si Aga? Pembo aga? Iga si pembohong, Eva. Oh, idi tu Andi-Andi Sultan, idi pembohong. Iya. Apa? Jangan bohong-bohong. Nggak boleh. Tidak boleh bohong-bohong, di. Iya. Laguna ta onnangnge di Bung Evan. Iya, iya. Oke. Engkani Suhardinto. Iya. Ceddi mani? Oh iya, makkeda aga? Oh, Indo-Indo, elong siladu-ladu e yolo, pa macekke sedding bila. Iya. Oke, iya, elong naseng siladu-ladu e, kampi pega-pega Evan di. Iya, oke, terima kasih banyak naseng untuk idi di. Pura naseng makkomen-komen makkukkuangnge lo siladu-ladu e, tajenni, elong aga naro siladu-ladu e. Hah? Idi lo makkelong. Duaki jolo lo makkelong. Lagu aga ro siladu-ladu e? Elong aga ro? Makanja supaya makecce ge makkukkuangnge Suhardito, jadi lo majoge-joge supaya mapelle hawae. Untuk saudagar e to naseng makkukkuangnge, ya pastina elo to naseng ero doma siladu-ladu e. Iya. Apa siare-are naseng pakkelongonna na, wih, indo e. Sedih maneng ni si, iya, kabut hitam nih. Kabut biru. Iya. Elong aga ro? Siladu-ladu e? Idi tu. Hah? Idi tu. Kucing garo sih. Ajana pa nakarebbe ama siki matu. Pejeni je kucing garo. Ajana kucing garo. Kucing goreng. Anu, jatuh cinta berjuta rasa. Iya. Ada nana, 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 nana. Ya, hai, hai. Oh, oke. Apa judulnya, Ro? Jatuh cinta. Oh, jatuh cinta. Kasmaran. Oh, kasmaran. Oke deh. Oke, salama manekki saudagar. Alami meni naseng kuda-kuda. Pariolo matoni rekeng aje abiota. Anu, napa uttu e, pallekko memeng ni. Agaro laguna pa Pagai? Tega ke? Remix e. Tega ke deh? Iya deh? Heeh. Karaoke garo? Iya. Oh. Oke nih, untuk Suhardinto naseng, salama ni matu marengkalinga, joge memeng ni nade ta joge, nade wita puse ta matu. Loh. Iya. Joge memeng ni. Pokokna untuk sininna saudagar e, salama maneng ni, marengkalinga. Iha. Ya, untuk Bung Evan kena seko studio makkukkuangnge di halalena. Oh, depa. Asik. Oke, Mama Al, Bapak Al. Oh, Kak Eca, goyangki. Bunda Irama. Jatuh cinta. Tatapanmu tiada pernah aku lupakan. Bisikanmu, suaramu merdu merayu menggoda. Bapak Haji Yusuf Budu. Asik. Kani Hamsi. Deng Baji. Tuan Tatur, Ibu Reza, uhui. Leca. Humaidi Edi. Iya. Angkat tangan, saudagar. Ibu Haji Nur. Goyangki, Bapak. Haji Logi. Senyum. Kemarilah, oh sayangku, jangan kau jauh-jauh dariku. Bersemilah bersamaku dalam irama yang syahdu. Senyumanmu tiada pernah aku lupakan, bisikanmu, suaramu merdu merayu menggoda. Wa Golla, Indo Pite. Jatuh cinta berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Jatuh cinta berjuta rasa, ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Bapak Maji, Bapak Tata, Tata, Tata. Goyang memekki. Ajjoge memenni Suhardinto. Yuha, yuha, Aldam. Indo, Indo Sia. Indo Sia. Pak Salam. Oh, Bapak Firda. Joge mettoni Bapak Firda. Pak joge kumis e. Mama Saki, Saki to. Kemarilah, oh sayangku, jangan kau jauh-jauh dariku. Iha. Nyanyilah bersamaku dalam irama yang syahdu. Tatapanmu, senyumanmu, tiada pernah aku lupakan. Suaramu merdu merayu menggoda. Jatuh cinta berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Jatuh cinta berjuta rasa, ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Jatuh cinta berjuta rasa, ada rindu bila tak jumpa. Jatuh cinta berjuta rasa, ingin selalu mesra berdua. Bersamamu aku bahagia, kepadamu ku kan setia. Teng, teng, teng. Oh, depa. Teng, teng. Ih, taccala ini tuh. Tallaci. Iya dong, Ci. Jino gojoge. Iya, oke nih. Mau rambut 10 kali lebih kuat? Dek mau elo. Dek mau elo, terima kasih banyak. Iya, oke lah, bani naseng onna seddi elong makkeda Kasmaran. Kasmaran. Jatuh cinta berjuta rasa. Makkuro metto di ko jatuh cinta tau. Iya, nasengnge tau tudu. Ero ge temionge rasa. Tabalik. Cocok ni. Rasa coklat, rasa temio. Ero naseng gete miong rasa coklat ko jatuh cinta tauwe. Iya, weh, de, bahaya tu hawana ko jatuh cinta tauwe. Iya, Maya. Iya. Iya, Maya. Jatuh na teliwe jatuh cinta na, Pak. Namu gete miong rasa coklat tu. Iya. Oke. Maladde, oh, maladde lah sana. Maladde, maladde. Oi, de, de, de. Oke. Untuk inasi saudagar kasmarane makkukkuangnge, pastinna bahagia makkalinga elongnge. Iya, ha, wakkuncar toni sambil kasmaran toni. Oi, de, de, mantap. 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 Mantap betul. Oke. Magani? Iya. Jadi goyang-goyang ni kapang ro? Iya, goyang ni ha Suardinto, tegani Suardinto, de piga makkomeng ita he. Magani ro. Tegani Suardinto. Oh, Suardinto. Ini joget kapang. Pajani, pajani de na takkelongnge. Pajani majoge. Iya. Iya, elonna siaga ro, makanja yelo, Pak. Engka onnangnge request to, bisi-bisi. Kedaga? Idi mi utajeng, guys. Idi utajeng. Idi utajeng. Sampai gabung Evan koro saliweng. Jaka manaseng ele makkelong. Oh iya, engkai. Iya. Ye. Magai? Oh, seddi mani lagu. Oh iya. Oke, palabani pe jolo naseng Bung Evan di, alo makkelo si jolo. Iya. Apa manu toni ta wettu e 10 ni 6 menne, sana tette 10 elong aga ro. Dingin. Dingin. Cekke i. Iya, dingin. Jolo karaokena naseddi. Ya, kan he. Oke, salamani marengkalinga saudagar. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya saudagar malam ini. Moga-moga dingin ini tidak akan bosan-bosan mendengarkan semua. Haruskah aku menerimamu, sedangkan hatimu tak mencintaiku? Aku merasakan di malam pertama kau begitu dingin, seakan tak punya cinta. Aku pun merasa batinmu tersisa, rupanya Hapuskanlah air matamu, perkawinan ini bukan kehendakku. Terima kasih. Oke, saudagariga, labani naseng onna di. Pakkelongnge, engka naseng. Jangan tacuku, jangan tacuku kasi. Iya. Elonna naseng onna Bung Evan di makkeda. Dingin. Dingin. Haruskah aku menerimamu? Harus. Iya, sedangkan diriku. Oh, tidak diterima? Tak direstui. Oh. Makkuro sedding elonna. Iya. Oke, Indo, wettu makkokkoangnge 22 menit tahi salena tette 10. Jadi, baca-baca ka pajolo komen-komen. Iya, baca-baca ki komen. Iya, iya. Tegani ro? Hah? Tegani? De' wille. De' tolle Muhammad Rasulullah. Lettuni naseng onna ku hede Indosia di makkeda salam kenal Indo-Indo. Iya, selesai satu naseng untuk idi di Indosia. Enggapi? Enggap, eh? Aldam. Tiga. Iya, Aldam, Aldam. Aldam. Iya, onna Gondrong Dedi pole Tokkene. Oh, pole Tokkene. Ha, ternyata pale di. Oke, selesai Aldam. Wedding miga lao makkelo ri studio Indo-Indo? Wedding ha. Wedding ladde ako idi mua di Aldam. Iya. Engkani Indo Sia, salam kenal Indo-Indo. Iya, selesai seto paimeng untuk idi di Indosiar. Nde' gaga Erna. Oh, nde' magaga Indosia di. Indosia, Indosia sih. Lagunna selfie PPKM Indo Kallong. Oh, mai pitu ni minggu ya tu. Akhir rasa rial, rasa riale 4 minggu ko PPKM di pitu ni minggu. Iya. Lanjut. Fatra Fahri, goyang jempol Indoe. Iya, purani goyang jempol. Fatra Fahri, sapa-sapa toki Indoe. Halo, Fatra. Fatra Fahri. Fatra Fahri, tega ki monro, pata para, para. Fatra Fahri. Fatra Farhi, Farhi. Fatra Fahri. Tapa tujunna iya. Farhi ga. FF na bela. FF na bela. FF. Jangan tunjuk-tunjuk. Jangan tunjuk-tunjuk. Iya. Iya. Bapak Firda, Bapak Firda, iya elo to majjoge kaki di belakang. Kumis di depan. Makkalolo asenna joge'na. Pada tu. Oh, mana bahayana tu ko makkalolo ki majjoge. Puppu amai uttu ta. Mapeddi aman he uttu. Suarinto. Iya, na Bapak Firda. Ayi, asyik, mantap. Uhui, terima kasih Nenek cantik atas lagunya. Moga kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan rezeki yang halal juga selalu mengalir sama kita semua. Amin. Mengalir sampai jauh. Iklannya seru juga. Rucika. Rucika. Mengalir sampai jauh. Iya, makkuto maro naseng dalle edi, tapodo mengalir matteru, makkuto pasadagar e. Iya. Engkani Samsia Cia. Assalamualaikum Indo-Indo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagunya cedde Selleng Uddani di. Wih, matane ladde. Maraga ro elona Selleng Uddani? Cengaka menre ri langi e. Oh. Umakkutana ri ketengnge. Kegaki. Tau le matu male. Cengaka makkita riawa. Iya. Cenga enggak, tapi makkita riawa. Cuku. Oh, cuku. Cuku ka makkita riawa. Cuku makkita riase. Maksudnya, maraga cara. Sulle matanna. Mesa upajulingan, upajuling. Aja ta coba saudagar. Cengaka menre ri langi. Umakkutana ri ke getengnge. Iya. Kegaki monro daeku. Na, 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 na. Oh. Cukukka makkutana ri tanai. Oh, kusi tanai rege di, kusi tanai. Makkeda agai? Tega lao daeku. Oh. De'pa nalisu. Ero pasti. Iya, iya. Oh, makkukaro wasengnge. Cukup reke makkita riase, ya. Sulla itu mana? Jatuh coba saudagar. Iya, iya. Iya, oke. Gapi. Fatra Fahri. Di sebelah selatan studio Iga Radio. Sebelah selatan? Oh, manu ka tu ke buntu-buntu ka ko ara-ara makkoro tege. Barat, timur, utara, selatan. Berarti pokoro? Oh, utara, utara kuro mai. Oh, iya. Utara kuro, selatan. Ya, oh, berarti ko nuna Sakura di. Oh, iya. Ca'na makkeda makkoro selatan-selatan, Pak. Wih, buntu-buntu kayaknya ko. Tega pale makko. Iya aja. Iya, ko makkoro iya aja. De' to wisseng. De'pa iya de' wisseng. Iya aja lau manorang, yatang, tette de' wissengi. Indo Sia, laguna pale Sunge Wala Tanro, Tanto, Tanro Indo Kalo. Sunge Kuala Tanro. Na, na, na. Selleng mudani gare matu lagu pecapure di. Oke, oke. Iya, iya, pamanu metoni wettu e. Iya, iya, pamanu metoni wettu e, kasi, iya. Jadi ko makkitu naseng Indo, tanpa ga? De' gaga ni, capu ni. Oh, capu ni. Iya. Jadi terima kasih banyak, di. Ako makkitu naseng di. Magani? Massimani. Massimani pale. Sebelum ta massima, mallo terima kasih ki ku saudagar maneng di, barangkalingae, makkelongnge, menontongnge, pokokna makko meko-mengnge. Iya. Sibawa ma-like, like, like, like. Iya, supaya nasero do pura share iko anggota-anggotana, terima kasih banyak maneng. Banyak. Untuk iyaro do pendatang baru atau iyaro subscriber baru e. Bergabung. Iya, makkutong, semoga betah. Iya, de' tala bosan-bosan naseng. Magaki naseng sipurre-sipurno siba Iga Radio. Mamuare tetteki naseng kompak selalu, sukses selalu. Amin, amin, amin. Dan rezeki semua makin lancar mengalir terus. Rucika. Rucika. Cocok ini. Iya. Iklan lagi. Rucika. Lebih rendah pi, lebih rendah pi kena sing ero. Rucika. Rujuka. Oke, jadi ko makkitu. Iya, maddampe-dampe toki jolo untuk sininna saudagar ero marengkalingae onna ko laleng acarana Iga Karaoke. Jika makasi kau nak dada tetep pasala, tetep juru. Iya. Masalah-salah. Tapi jolo Indo. Ih, kan purano janji kasi. Iya, sebelum massimaki engka tona sejolo informasi-informasi to untuk sininna saudagar ready. Makkeda korodo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, dengan memohon ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami bermaksud menyelenggarakan syukuran pernikahan di, yang akan diselenggarakan pada hari Kamis tanggal 9 bulan 9 tahun 2021. Oi, cantikna senang tanggalana di. Iya, cantik. Tette 10 naseng, tempatna bertempat di kantor urusan agama Sebatik Tengah, lokasi rumah ku Sungai Limau, jalan menuju sekolah SMA Negeri 1 Sebatik Tengah. Waseng idi. Tennia, tennia. Tennia na. Oh. Ya, anu, tertanda nasekku, Hede. Iya, Humaidi S.Pd. sibawa Rani. Oh, iya, ternyata pale Humaidi Edion ero makkomen-komen. Elo genne dua lisu matu ku Sulawesi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga lancar sampai hari H-nya dan pokoknya samawara. Iya, samawara. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin, amin. Iya. Maddampe-dampe tega, Indo nasaba ijab kabulna engkami kumi naseng KUA Sebatik Tengah. Oh, iya, iya, iya. Iya, karena PPKM, guys. Iya, de' to gaga naseng ge maroa-roa acarana. Cuma acara syukuran, cuma syukuran saja di. Iya. Jadi erana naseng nallau doa restu, iya, Humaidi Edi atau Wattole naseng untuk sininna saudagar e, apa na naseng ero doa e, pastina aga sangat berharga naseng buat kelancaran acara ijab kabulnya nanti. Amin, semoga lancar. Semoga lancar untuk idi di Wattole. Iya. Oke, jadi ko makkitu, Indo. Iya. Iya, magani. Massimang ni? Massimang ni pale di. Sebelum ta massimang, engka lagu penutup. Lagu penutup makkeda Selleng Uddani. Selleng Uddani. Pole ku Cica Alwi. Cica Alwi. Wah, tanrena tona ko Cica Alwi. Ada dah. Matanre pi na teppo-teppo na Pak Tawakal ya. Beppa aga na senero. Cocok ni. Iya. Cica menre ri langi. Uma kita beppa barongko. Ku yase kope-kope langi. Oke ni, ko makitu, terima kasih banyak untuk sininna saudagare. Massimang ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goyang saudagar. Aja tamatinro jolo. Ajjolo mataki. Supaya de tamatinro. Iya. Ani palettukengekka si selleng uddani ku ri alena, tau ripojinna atiku siaga ettana. Selleng uddani ku ri alena, saba tuli engka tambajo ri olo mataku. Oke. Mama Al, Baba Al. Cengakka menre ri langi e, umakku tana ri ketengnge, tega kasi monro daekku, tau ripojinna atikku. Cukukka makkita ri awa, umakku tana ri tanai, tega kasi lao daekku, natuli mettaro nalisu. Selleng uddaniku kasina, dena kasi ulle tahangngi monro matajeng. Selleng uddaniku tega ye? Deng Baji. Selleng uddani gae. Cengakka menre ri langi e, umakku tana ri ketengnge, tega kasi monro daekku, tau ripojinna ro atiku. Cukukka makkita ri awa, umakku tana ri tanai, tega kasi lao daekku, natuli mettaro nalisu. Muare natarimai, selleng uddaniku kasina, dena kasi ulle tahangngi monro matajeng. Cengakka mi. Oke, terima kasih banyak di untuk idi saudagar. Selamat manenni beristirahat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di malam, di malam yang dingin dan sesunyi ini, teringat aku akan dirimu, sayang. Hanya engkaulah kasihku sendiri.